wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata amene amafuna kupha m'bale wake chifukwa cha nyumba. Mnyamata ameneyu zina lake ndi Muyunda Patrick, amachokera ku Lumphi. Mnyamata ameneyu anakula ndi bambo ake, mayi yake sawadziwa, mayi yake adamwalira iyeyu ali wang'ono. Anakula ndi bambo ake mophatikizana ndi m'bale wake komanso sister wake, ndipo china chilichonse chinali bwino amakhala limodzi ndi bambo ake. Koma mwatsoka mu chaka cha 2013 bambo ake adamwalira, zotsatira zake adakula ndi m'bale wake amene amatchedwa Subelo Patrick. China chilichonse chinali bwino, Subelo Patrick ankawasamalira anthuwa ndipo ankaonetsetsa kuti china chilichonse asamathe kuchisowa, ankachipeza china chilichonse chimene ankafuna. Amakhala ye mpakana Subelo Patrick adakwatira kuli kumbaliku. Muyunda Patrick amathamangisanso mafayilo kumapakati ma business logulitsa zovala iti komanso ankapemphapempha kwa Mulungu kuti amtsegulire njira, mpakana njira ija idatseguka. Akuti iye uja anatengedwa ku Middle East ndi cholinga choti akagwira ntchito. Adapita ku Middle East, atafika ku Middle East adayamba kugwira ntchito. Ndi mu nthawi imene ankagwira ntchito ku Middle East, iye uja adapanga chiganizo chofuna kumanga nyumba ku Malawi. Anatumizira ndalama m'bale wake Subelo Patrick, chonde brother, ndalama ndi izi, mundigulire malo. Subelo Patrick adagula malo, adatumizanso ndalama ndi izi, mundimangisire nyumba. Ndi Subelo Patrick adayamba kumangisa nyumba, ndipo china chilichonse chinatheka. Ndi wakhala mnyamata uja ku Middle East kwa nthawi yonseyi. Ndi mu chaka cha 2026 anapanga chiganizo chofuna kubwerera ku Malawi ndi cholinga chakuti adzaone nyumba ijanso komanso adzakwatire. Atafika ku Malawi, m'bale wake Subelo Patrick adakamutenga mwachisangalalo. Atafika anakhala tsiku loyamba, lachiwiri, lachitatu lakelo akuti anagwa pansi. Ndi mu nthawi imene ankagwa pansi sanagwere nyumba, adagwera panja. Brother wake nkuti kulibeko, mkazinso wa m'bale wake nkuti kulibeko. Zotsatira zake adamuona ndi maneighbors kuti munthu wagwa. Zotsatira zake maneighbors aja adamthamangira, amachoka ku toilet yeyo, anamtenga anapita naye ku chipatala. Atapita ku chipatala, m'bale wake uja anangomva kuti m'bale wako ali ku chipatala, anagwa pasi. Atapita ku chipatala kuja adamuwuza kuti iweyo unadyetsedwa poison ndipo achitika mwayi wabwera mwachangu, koma unakachedwa udakafa. Yeyu analodabwa pozindikira kuti yeyu wangobwera kumene kuchoka ku Middle East, alibe mdani wina aliyense, komanso sakuyendayenda, samakadya m'makomo mwa anthu. Ndiye sanazitengere, ankaona ngati kuti mwina m'mimba mwakemo ndi chakudya cha ku Malawi sagwirizana nacho, mwina system inasintha. Ndi zimene ankaganiza, sadazitengera, adangozitaya. Anatuluka chipatala kuja china chilichonse chinali bwino. Kuti kumbaliku m'bale wake uja ndi amene ankapanga zimenezo ndi mkazi wake. Akuti plani imeneyi anapanga ndi m'bale wake, ankafuna kumupha ndi cholinga chakuti zinthu zimene anali nazo zikhale za m'bale wakeyo. Ndiye plani imeneyi idakanika. Kenakono brother wake uja ndi mkazi wake adapanga plani ina, chifukwa plani ya poison idakanika. Ndi akabwerezanso azindikira kuti poison ndi kudya m'nyumbamo. Ndi zotsatira zake adapanga chiganizo chofuna kupeza munthu wadera kuti amuphe mnyamatayo. Ndi mu nthawi imene anthuwa amasakasaka munthu otagwira ntchito imeneyi, kwapezeka kuti wiki yatha Subelo Patrick adapambana ndi mkazi wake. Akuti mkazi wake adapeza message yachibwezi mu foni. Zotsatira zake mkazi wake adayamba kuthamawo, china chilichonse imene ndiuze ndimakupangira nchani zimene sindinakupangire, ndiwe munthu oyipa. Ndiye ku nkhani ya zoyipazi anatchulanso nkhani yofuna kupha m'bale wake chifukwa cha malo. Ndiye Muyunda Patrick atamva zimenezi analodabwa. Kenako anafunsa mkazi uja, oti poison uja amafuna kundipha ndinuyo? Mkazi uja sanabise chifukwa chakuti mkazi uja adali ndi mtima wapapapa. Zotsatira zake mkazi uja anati, eya, ndi m'bale wako amene ankafuna kupanga chipongwe, chonde ndikhululukire, ndidalakwitsa, m'bale wako ndoyipa, ndipo poison yonathira ndineyo, adandiwuza ndi m'bale wako chifukwa cha nyumba imene wamanga ija. Samafuna kuti apange transfer nyumbayo mu dzina lako, nkana amafuna kukupha iweyo ndi cholinga choti nyumbayo ikhale yake, chifukwa chakuti anthu amadziwa m'muzi muno kuti nyumbayo ndi yake, amauza anthu kuti nyumbayo ndi yake. Zotsatira zake Muyunda Patrick analodabwa pozindikira kuti m'bale wake weniweni amafuna kumupha chifukwa cha nyumba. Ndi pamene amabweza nkhani imeneyi kwa ife.
ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Akuluakulu, choti muziwe ndichi, ikakhala nkhani ya ndrama ndi chibale sizimvana, chonde osaphatikiza chibale ndi ndrama.